Gutnachtgschichtli. En Zaubertrick. Super. Bonbon, mir göhnt. Ja, ich komme. Schnell, Georgie, mir sind viel z'spat. Tut mir leid, mis Mittagsschlöfli isch e chli länger gange als denkt. Nöd so schlimm. Dann laufe mer halt e chli tiffiger. Der Bonbon isch ja parat. Hochverehrtes Publikum, ein Applaus für den Zauberer Pomponos. Sehr schnussig, Bonbon. Aber ich glaub nöd, dass dis Kostüm gut isch. Denk dran, mir laufe wit. Es gibt ganz e langi Nachtwanderig. Nei, es isch e Zauberwanderig. Yeah. Abracadings, Bums. Mir döfet nöd blöderle. D'Sonne geht scho langsam abe, gsehsch? Kei Angscht, Mami. Der große Pomponus macht e chli Sonnemagie. Abracadingsbums. Achtung, Bonbon! Ui. Oh. Der isch dann gross. Hasch gseh, Mami? Oh, ein prächtiger Kerli. Hasch gewusst, dass d'Schnecke den Schleim brauche, zum Schneckenhäusli bauen? Ich zaubere den weit fort ins Schneckenland mit Magie. Abracadingsbums. Verschwindibus. Hast du gesehen, ist das ein guter Trick? Also komm jetzt, wir müssen Fürschi machen. Wartet! Mein Zauber ist noch nicht fertig. Ich hole ihn wieder füre. Ah, Abracadadings, Schneckli mit Haus, füre komm. Zeig dich bis so gut. Ich will doch beweisen, dass ich der grösste Zauberer im Wald bin. Bonbon, jetzt musst du wirklich Fürschi machen. Oh, Eltern sind echt ein voll langweiliges Publikum. Es wird bald oben. Die Hügel schaffen wir nicht mehr vor dem Sonnenuntergang. Gut, wir bleiben da. Tipptopp 1A. Was meint ihr? Da gibt's Wasser, es hat Holz für ein Feuer und es schmeckt fein nach Kastanie. Ich find's wunderbar. Was meinst du, Bonbon, gefällt's dir? Also, es hat eine Bühne für meine Zaubervorstellung. Das ist das Wichtigste für mich. Da könnte ich ein Küngeli verzaubern und dort den Mond einfach verschwinden lassen. Gut, stellen wir das Zelt auf. Hilfst du mit? Also nein, ich muss proben. Mit meinem neuen Lehrling. Das wird magisch. Abracadingsbums und zeig die Bus, du Schneck. Und zeig die Bus, du Schneck. Alles gut, kleines Schneckli, kannst führen kommen. Es hat etwas Feines zu essen. Wow! So gut! Genial! Papi, Mami haben ihn gesehen. Ja klar. Tipptopp 1A. Was? Nur tiptop 1A? Und du, Mami, wie hast denn du gefunden? Oh, Entschuldigung, lieber Schatz, wir haben's nicht gesehen. Was? Aha, es braucht mehr Magie. Aber keine Angst, ich finde einen neuen Zauber Was und steht der da? ist genial. Bist du sicher, dass das stimmt? Sehr verehrtes Schneckenpublikum, der große Pomponus verzaubert jetzt den Stein. Pass auf, heb dich fest, Schneckli. Also, Abracadings, steh sofort auf. Hast du gesehen, das ist unglaublich, oder nicht? Oh nein! Hä? Hm? Hm? Hä? Hä? Hm? Oh! Der Stein hat Kastanien für gezaubert. Ein super Trick! Oder, Zauberlehrling? Das glaub ich auch. Die Mami und der Papi finden es sicher mega, da hast du recht. Ich komme wieder, bleib stehen, gell? Noch zwei und dann sind wir fertig. Papi, Mami, kommen! Mein Lehrling und ich wollen euch einen super Trick zeigen. Wart noch, Pompon. Wir sind jetzt dann grad fertig. Aber musst schauen, es ist der beste Trick, den es je hat gibt. Komm! Oh nein! Oh. Georgie, was ist? Upsi. Geht's gut, Papi? Ja. Es tut mir leid. Ich hätte sollen noch ein bisschen warten. Nicht so schlimm, Pompon. Wenn du uns dafür hilfst, sind wir schneller fertig. Darf ich das Zelt aufstellen? Ja, natürlich. Und dann weißt du was? Die wir kochen, gell? Ja, aber für das mache ich den Trick. Liebes Publikum, schaut gut. Der große Pomponus verwandelt seinen Zauberlehrling in ein... Das kann ich euch nicht verraten. Abracadingsbums. Hinweg, du Schneck. Bravissimo. Nein, Mami, wartet! Es ist noch nicht fertig. Abracadingsbums, verwandle dich in etwas Feins. Hä? Hm. Tada! Oho! Nicht schlecht. Also ich bin beeindruckt, das ist echte Magie. Ja, wunderbar. Fein, dann gehen wir jetzt essen. Yeah! Ich kenne auch einen Zaubertrick. Ah ja, was denn? Ich lasse die Kastanie verschwinden. 1, 2, 3, hopp, weg ist sie. Ich weiss, wo sie ist, in dein Büchlein.